Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bugun YouTube kanali tabrik loyihasi doirasida Bilimboy otamizni 61 yil tilla bilan tabrik etib keldik. Mana farzandlar nomidan tabriklaymiz. Qolaversa, mana qizlari, ullari, kelinlari, aql chorliqlar nomidan tabriklaymiz. Bilimboy ota, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin. Umr yoshingiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtli, sog' bo'ling, hamisha xonadoningizda shunday to'yxona bo'lsin. Keling, tabriklab qo'yamiz Bilimboy otamizni. Tabriklaymiz. Qarsaklar bo'lsin, yumshoq qarsaklar bilan tabriklab qo'yaq. Keling, tabriklab qo'yamiz Bilimboy otamizni. Qolaversa, mana Qo'shanaq Bayram aka, mana og'amizni tug'ilgan kunlari qutli bo'lsin, umr yoshi uzoq bo'lsin, yengam bilan qo'sha qartaysin, farzandlari baxtli, sog' bo'lsin. Sizga kirsinlar. Keling, keling. Aydos aǵa, tabriklaymiz, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, umr yoshingiz uzoq bo'lsin, siz ham yengam bilan qo'sha qartaying, farzandlaringiz baxtli, sog' bo'ling, hamisha xonadoningizda to'yxona bo'lsin. Bilimboy ota, tabriklaymiz. Mamushka bilan qo'sha qartaying, farzandlaringiz baxtli, sog' bo'ling, hamisha xonadoningizda to'yxona bo'lsin. Kelgusi cho'chqamizda hoji ona, hoji ota o'rtog'imizga tabriklab o'tirish nasib etsin. Tug'ilgan kunlaringiz qutli bo'lsin. Keling, bir tabriklab qo'yamiz endi. Tabriklaymiz, tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin, umr yoshingiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtli, sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz, qutli bo'lsin, Bilimboy ota. Tug'ilgan kunlar qutli bo'lsin. Tabriklaymiz. Keling, endi mana uzoq yaqindan kelgan hurmatli mehmonlardan bir tabrik so'rasaq, shu Bilimboy otama, qolaversa, mana og'amizga, qolaversa, mana shu xonadonga o'zlarini bir yaxshi tilaklarni bildirib qo'ysalar. Avvalambor, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Beruniy YouTube kanali tabrik loyihasi doirasida og'amlardan boshlaymiz. Mamushkadan boshlayman. Yaxshimiz. Mine, Gúlimbay inim, mına tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın. Xanbiyke menen teń qartayıp, balalarıń, ul-qızlarıń, iretleriń, qızıqlarıń kóriw násip etsin. Birdey jıynaǵan terlerińiz toyǵa, waqıt xoshlıqqa buyırsın. Mına Aydos balamnıń tuwılǵan kúnleri qutlı bolsın. Shaxsta menen qosha qarıp, ul-qızların óstirip, Qudayım iretlerin, toyların kóriw násip etsin. Birdey sol xanadanǵa kelsek, toy, waqıt xoshlıq dep keleyik. Hámmeni jetirsin sonday kúnlerge. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli tuwısqanlarım, qudalarım, Gúlimbay qudam, inim, bir ómirge baxıtlı bolǵaysań, qosa menen qosa qarıp, aǵatlıq shawlıqların kórip júrgeysiń. Aydos inim, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómiriń uzaq bolǵay, jaslar menen birge balalarıń, qızlarıń kórip júrgeysińler. Bul jáne de usı miyramlarıńız bárińizge qutlı bolsın. Jası kúnler kóp bolsın, jası kúnge toylarǵa kelgenimiz. Baxıtlı bolıńlar, qutlı bolsınlar. Raxmet. Aytılǵan tilekke ıjabet bolsın, yaqshı tilekler bildirgen hár adamda toylar bolsın, tuwılǵan kúnler bolsın, keliń. Raxmet. Gúlika, tuwılǵan kúnler qutlı bolsın, mine, Áliyam apa, Gúlxan jaqsı tilek bildirdi, soǵan qosılamız. Qudayım Qalbiyka menen teń qartayıp, balalardıń, qızlardıń qızıǵın kóriw násip etsin. Ámiyin, ámiyin, raxmet. Qudayım 80, 90, 100ge shıqqan kúnlerden otırıw násip etsin. Hámmeni Qudayım usınday jaqsı kúnge jettirsin. Ay, raxmet. Ashıq, Nukus. Gúlim aǵa, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın. Raxmet. Jasıńızǵa jas qosılsın, Qudayım, 100ge shıǵıń. Mine, Aydos, seniń hám tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın. Bala-shaǵań menen, mine, aǵayin-tuwǵan, tórt kóz túwel hámme qızıqlı, quwanıshlı kúnlerińdi birge ótkeriw nesip etsin. Ámiyin. Raxmet. Raxmet, keliń. Minekey, búgin Gúlim aǵamızdıń úyinde bir úlken quwanısh boladı. Gúlim aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Jeńgey menen Qudayım teń qartayısıp, mına ósirip atqan ul-qız, aqlıq-shawlıqlardıń qızıqların kórip, quwanısıp júre bergeysiz. Sonıń menen, mine, Aydos inimizdiń hám tuwılǵan kúni, usı Shaxsta kelin menen Qudayım sol qosa qartayıp, balalardıń qızıqların kórip júre bergeysizler. Mına dasturxan hámme waqıt osınday eń kishkentayı tuwılǵan kún úylerge jayılsın. Qudayım kesek toy dep keleyik. Qutlı bolsın tuwılǵan. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qudayım 100ge shıǵıń, oynap kúlip júre beriń. Jeńgey menen. Qudayım kesek quwanıshlı kúnlerge keleyik. Aydos, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Kelin menen teń qartayıń. Balalardıń qızıǵın kórip, oynap kúlip júre beriń. Gúlim aǵa, tuwılǵan kúnler qutlı bolsın. Jeńgey menen teń qartayıp, sol aqlıqlardan shawlıqlar kóriń. Raxmet. Aydos, kelin menen teń qartayıp, sol balalardıń qızıǵın kórip júre beriń. Qutlı bolsın tuwılǵan kúnler. Gúlim aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qudayım 90, 100lerge shıǵa beriń. Jeńgem menen teń qartayıp, usı aqlıqlardıń qızıǵın teńdey kóre beriń, Aydos. Tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Usı Shaxsta menen sen hám teń qartayıp, 100lerge shıǵa bergeysiń. O, Shomanaydan ne kelip otır? Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Jasıńızǵa jas qossın, Aydos. Tuwılǵan kúnińiz seniń hám qutlı bolsın. Sol 60ta aman bolıńlar. Qudaydıń bergen jasın jasap, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, qáne. Raxmet, raxmet. Raxmet, aytılǵan tilekler ıjabet bolsın, yaqshı tilekler bildirgen hár adamǵa toylar bolsın, tuwılǵan kúnler bolsın. Tábiyat barıp otısh, mana shu birini húytken násip etsin. Mine, papa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Raxmet. Sol Aydos bawırım, seniń tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Sol densawlıqlarıńız bekkem bolıp, aldımızda aman-esen júre beriń. Sol oylaǵan niyetlerińizge, maqsetlerińizge Alla taala jetkere bersin. Ámiyin. Hámmeniń úyinde usınday quwanıshlı kúnler kóp bolsın. Raxmet. Raxmet, keliń. Meniń appaǵam. Húrmetli qonaqlar, mine, Gúlim aǵanıń tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın, aldımızda saw-aman bolsın. Aydos inim, qutlı bolsın, usı Shaxsta menen teń qartayıp, ul-qızıńnıń qızıǵın teń kóre ber. Usı Qazaqstandaǵı Gúlsánem apam, sińlim Gúlistan, inilerim báriniń atınan qutlıqtayman, apamnıń atınan. Sonıń menen birge Qazaqstandaǵı kúyew balam Jeńistiń hám tuwılǵan kúni edi. Qutlı bolsın. Qızım menen teń qartayıp, Qudayım ul-qızı kóp bolıp, qızıǵın kórip júre bersin. Qutlı bolsın. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Aydos inim, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, jaslar menen teń qartayıń. Aǵa, dasturxanıńız hámme waqıt toylarǵa, jaqsı kúnge jayılsın. Hámme waqıt xanadanıńızda toy bolsın. Құрметті ағайын-туысқандар, міне, қайнаға, бүгінгі туылған күнің құтты болсын. Жасыңа жас қосылып, мына жеңешеммен тең қартайып, өсіріп жатқан ұл-қыздарыңның рәтін көргейсің. Дос, туылған күнің құтты болсын. 100 жаса, Шахстамен теңдей қартай, ұл-қыздарың рәтін көр. Usı tuwısqanlardıń arasında hámme waqıt oyın-kúlkiden ayırmasın. Baxıtlı bolıń. Aw, Jeńistiń hám tuwılǵan kúni qutlı bolsın. Bayan qızım, siz benen teń qartaysın. Sol quwanıshıńızǵa sherikpiz. Baxıtlı bolsın, janım. Aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Raxmet. Ómir jasıńız kóp bolsın. Dayım jeńgeshem menen teń qartayıp, sol ul-qızlarıńızdıń ráhátin kórip júriń. Tórejan, tuwılǵan kúnleriń qutlı bolsın. Sen hám usı aǵamlardıń izinen erip, Qudayım baxıtlı, taxtlı bolǵaysıń, Shaxzada menen teń qartayıp, ómir jasıńız kóp bolsın. Raxmet. Aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Usı jeńgeshem menen birge teń qartayıp, ul-qızıńızdıń ráhátin teń kóriń. Usı inińizdiń atınan hám qutlıqlayman. Raxmet. Tórejan, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Shaxzada menen birge teń qartayıp, usınday jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Aǵań atınan hám qutlıqlayman. Apamnıń atınan. Saw bolıń. Aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Jeńgeń menen mına baldardıń, qızlardıń jaqsı kúnde otırıp hámmege násiyp etkey. Mına Aydos, tuwılǵan kúni qutlı bolsın. Mına Shaxzada, mına ul-qızlarıń ráhátin kórgeyseń. Usı úyge kelsek, birdey tuwılǵan kún toy dep keleyik. Qutlı bolsın tuwılǵan kúnińiz. Raxmet. Tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qudayım, 100ge kirgeysiz. Siz bizlerdi sıylap kelip otırǵan ekensizler. Hámmeńizdiń úyinde shunday yaqshı kúnler, yaqshı neler kóp bolsın. Qudayım, shu hámmeniń úyine shu yaqshı kúnlerge barǵaymız. Hámmeńizge raxmet, hámmeńizdiń tileklerińizge qosılaman. Ata, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Qudayım, baxtımızǵa saw bolǵaysız. Aǵa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Ekewińizdiń hám ómir jasıńız uzaq bolsın. Shu yaqshı kúnler bolsın. Dasturxanımız tórt múyeshi birge kelmesin. Ata, qaynaǵa, tuwılǵan kúnińiz benen. Jasıńızǵa jas kishkentay kelinim. Aldımızda aman bolıń. Raxmet. Júzlerge kirip júre bergeysiz. Raxmet. Sizler sóyle. Papa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Aldımızda saw-aman bolıń, mamam menen teń qartayıp, bizlerdiń qızıqlarımızdı kórip júre beriń. Saw bolıń, aman bolıń. Aydos aǵa, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Mına jeńgeshem menen teń qartayıp, úbirli-shúbirli bolıń. Qutlıqlayman tuwılǵan kúniń. Papa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Ómir jasıńız uzaq bolsın, júzlerge kiriń. Mına aldımızda, aqlıqlarıńızdıń aldında aman bolıń hárdayım. Aydos aǵa, sizge de tuwılǵan kún qutlı bolsın. Sizge de 100 jaslar tilep qalaman. Jumıslarıńızda tabıs. Raxmet, aytılǵan tilekler juwap bolsa, yaqshı tilekler bildirgen xanadanda toylar bolsın, tuwılǵan kúnler bolsın, tábriklep barıp otırshı, men beriden fitkan násiyat bolsın, keń aǵa, sizden bir yaqshı tilek esittik, mana biz de esitemiz, keliń. Biz de hámiyshe yaqshı tilek esittik, отец mamishka. Birinshiden, papa, tuwılǵan kúnińiz qutlı bolsın. Jasıńızǵa jas qosılsın. Sonıń menen teń qartayıp, quwanıp, oynap-kúlip júre beriń. Raxmet. Hámmege raxmet kelgenler ushın. Búgingi bayramlar hám qutlı bolsın hámmege. Raxmet. Tábrikleymiz. Tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, jeńgem menen qosha qartayıń, perzentlerge baxıt, saw bolıń, hámiyshe xanadanıńız toyxana bolsın, kelin anamızdan bir eki awız yaqshı tilek esitsek. Tábrikleymiz, usı atamızdıń baxtına, qala berse, mine, perzentlerimizdiń baxtına saw bolıń, 100ge kire beriń. Mine, búgin aǵayin-tuwǵan, quda-qudaǵay hámmemiz jıynaldıq. Búgin bir qoshalaq tuwılǵan kún. Papasınıń tuwılǵan kúni, Aydo balamnıń tuwılǵan kúni. Qudayım, usı Aydo balam kelinim menen teń jasap, teń qartayǵay, ósip-óngey, ózinnen kóbeygey. Qudayım usılarǵa basshı bolıp júrebermek bizlerge násip etkey. Mına kelgen aǵayin-tuwǵanǵa, quda-qudaǵaylarıma, barlıq qızlarǵa mıń-mıń márte raxmet aytaman, qádemlerine gúl bitsin. Hesh qashan ınjılmaǵaymız. Úyge kelseńler, tek toy dep kelgeysizler. Qudayım hesh qashan ınjılmaǵaysızlar. Sizlerdiń hám hámmeńizdiń toy-tamasha yaqshı kúnlerińizde otırmaq násip etkey. Meniń baǵalarımnıń hámmesiniń hám úsh balamnıń mártebeleri bálent bolǵay. Qudayım kelinleri menen qosha qarıǵay. Mańa aqtıq, shawlıq, yawlıqlardı kelinlerim tuwıp bere bergey, kóp-kóp etip. Ámin. Aytılǵan tileklerimiz ijabet bolsın, yaqshı tileklerimiz ijabet bolsın. Tábrikleymiz, iláhim, atamızdıń baxtına, qala berse, perzentlerimizdiń baxtına sol bolıń. Ata, 100 jasqa kiriń. Tuwǵan kúnińiz benen. Ata, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın, 100 jasqa kiriń. Papa, siz hám 100 jasqa kiriń. Ata, tuwǵan kúnińiz benen. Raxmet. Papa, tuwǵan kúnińiz benen. Raxmet. Atam degen janım atam, júrek degen jırım atam, tamırımda qanım atam, kózimdegi nurım atam, onsız kózge kórinbeydi dúnyadıń bar asılı. Atam, mınaw ómirdegi bar baxıttıń jarasımı. Atay, tuwǵan kúnińiz benen. Raxmet, raxmet. Úlken aǵay, sizdiń de tuwǵan kúnińiz. She'ir bar ma, she'ir? Yoq. Qáne, ayt. Balalar yarasa, qosıqlar yańırasa, mamalardıń gúnası, jawaptı duwası. Wa, raxmet. A, Behruz, qáne. Behruz. Ay, yaqshı. Ulı. Ata, tuwǵan kúnińiz benen. Raxmet, raxmet. Dayı, tuwǵan kúnińiz benen. Raxmet, ulı degen Shumanay. Shumanay. Dayı, tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Raxmet. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Aydos dayı, sizdiń hám tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Bizlerdiń hám tuwǵan kúnińiz qutlı bolsın. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Mana shu aqlıq-shawlıqlarıńız toylarına bas bolıp otırǵaysızlar, enemiz benen qosha qartayıp, kelguside shashqanımızda aqajan, aqajata bolǵaysızlar. Tábrikleymiz, tuwǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın, kelip ózińizden hám eki awız yaqshı tilek esitsek. Mine, assalawma áleykum, húrmetli, minekey, úyimniń usı qonaqları. Kesheden baslandı, minekey, keshe Aydostıń kollektivi, klassnıyları, búgin, minekey, obedte quda-qudaǵaylar keldi. Doslarım keldi, mine, keshte sizler, erteń meniń qatarlarım. Túbinde hár jılı mıń-mıń márte raxmet, qádemlerińe gúl pitsin, usı 9-mayda qutlıqlap kelesiz. Ótken jılı, mine, jigitimiz benen birgelikte 60 jıllıq toydı Áminbay ata toyxanasında ótkerip edik. Onda da aǵayin, tuwǵan, qatar-qurbı, bóleler, tuwısqanlar 100% qatnasıp edińiz. Mıń-mıń márte raxmet, mine, tileklerińiz ushın. 61 jas eken, minekey, Aydos neshe jas? 36? Áne, meniń endi úlken balam 36 jas. Quday usı tuwrı keltirip, ekewimiz bir kúnde dúnyaǵa kelgenbiz, 9-mayda. Qádirlew hám eske alıw bayramı deymiz, minekey, hámme usı zıyaratqa shıǵıp, basqa qılıp bayramlap atırıptı. Orıs aǵayinler, minekey, Moskvadan, mine, kúni menen kórip otırsız, paradlar bolıp atır. Sol Qudayım, hámmeńizge raxmet aytaman. Sizlerdiń tuwılǵan kúnlerińiz, yubileylerińiz, balalardıń tuwılǵan kúnleri, mine, Jeńis kúyew, mine, Jiyen kúyewdiń, mine, búgin Jeńis dep atın haqıyqat qoyǵan eken, bizler bos qalǵanbız o attan. Biraq qutlıqlayman. Jeńis, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Barıp hám qutlıqlayman. Qudayım, birgelikte usı bayram menen baxıtlı ómir súriwińizdi tileymen. Hámmeńizdiń úylerińizde de usınday tuwılǵan kúnler, yubileyler, aqlıq-shawlıqtıń toyları, balalardıń toyları, túbinde aǵayin-tuwǵan bolıp, bir-birewdiń úyine tek qutlıqlap qatnasa beriw nesip etsin. Qudayım, mına elimiz tınısh bolǵay, hesh urıs bolmaǵay, hár jılı bayramlap, minekey, usı mına yutubshı jigitler menen hár jılı ushırasıp, Qudayım, jaqsı kún toylarda ushırasa bergeymiz. Hámmeńizge raxmet. Qásenli. Raxmet. Tábrikleymiz, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Ele hám keypiyattı kóterish maqsetinde. Kózim ilinip baradı, seni kórgim kep baradı. Azdaǵan saǵatlar qaldı, tınıshı, tınıshı. Kózim ilinip baradı, seni kórgim kep baradı. Azdaǵan saǵatlar qaldı, tınıshı, tınıshı. Kózim ilinip baradı, seni kórgim kep baradı. Azdaǵan saǵatlar qaldı, tınıshı, tınıshı. Kózim ilinip baradı, seni kórgim kep baradı. Azdaǵan saǵatlar qaldı, tınıshı, tınıshı. Umıtılmaytın sıya. Tamasha bizdiń nostalgiya. Qayda sol tátti gezler-ay? 93 penen 94, 95-ten óskender, 96, 7-ni baslarınan keshkender, 98, 9-da tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz-túni asıq penen fishka, sega oynaytın, Feya, feya, Periyzat, vitaminge toymaytın, súyte tura ármanǵa jetiwdi kóp oylaytın, sol bir shaqlar qayda? Qudayım, bir úsh qanadanǵa kórseniz, toy tamasha, waqıt qosıq dep keldim. Qudayım sonday tuwılǵan kúnler sawıp júre bersin. Jetirsin. Qudayım tuwılǵan kúniń qutlı bolsın, ómiriń baxıtlı bolsın, atańnıń aldında saw, anańnıń aldında saw bolsın. Juwabım atınan qutlıqlayman. Bárińiz de osınday jaqsı toylarǵa jetirgey. Al, minekey, kelgen sol qádemlerińizge gúl pitkey. Hár jılı kelesiz, qutlıqlaysız. Mine, balam ekewimiz de, hámmemiz de, semya aǵzalarımız, Sadulla aǵa, qádemlerińizge gúl pitsin. Sizlerdiń úylerde de usınday yubiley toylar, kelin toylar, qız toylar, súnnet toylar bolıp, bir-birew menen qutlıqlap, toylarǵa ortaq bolıp, quwanıshıńızǵa ortaq bolıp qatnasa beriw nesip etsin. Mine, yutubshı balalarımızǵa da raxmet, minekey, kelip xızmet etip atırıptı. Qudayım, sol mına repertuarıńız keńeyip, aq júzli, abıraylı bolıp, bir ne deymiz, toylarda ushırasa bergeymiz. Raxmet, razı bolıń, saw bolıń, xızmetińizge. Jaqsı kúnler.